Enda lai to malangan to tang malangan masa ndi dia anu nda be. Rafael ya. Ora ko tang pelo. Kalu kuliah langan dia. Itu dia mendapat langan no. Iya kok kayak iya. Enak manggere, menda ko jago mo apa gede ai. Jadi, alias Clara, alias Ambe Nabi, lo, jaja video. Apa, apa, repara siapa kau? Apa, repara? Dan mak terong teh. Anu to si rondongna, anu to kambi absen. Oh. Baik. Siapa nama ngere? Siap, siap, siap. Aduh. Ya. Awas, awas nanti jatuh. Anaknya besti, teranak. Sayang. Ada yang? Iya. Baru ber-make up. Itu kan kenapa ini dipotong ini? Enggak dapat apa? Ih, si Lolo tadi di sini. Ini di luar. Tambah lagi. Tidak boleh dimakan, tidak boleh dimakan. Enggak. Nabua namanya. Dan itu sayang, tipis-tipis mo, tebal-tebal kalau make up. Ini sama aja sih, ya. Karena sudah pakai. Jam itu ada untuk taruh ya. Ah, itu ya, nomor satu. Udah apa dia, eh? Paling bawah. Ojo. Eh, pidi, pidi. Apa endok satu? Gue, guys. Tae' mukapa lolo. Ganda manda ciji busi panne. Tiga, pelan-pelan lah. Masih sama-sama ya, kiri dan kanan. Iya, kutole pa, lako kita to ma'rapu tallang, eta pasang. Ya, ndak boleh masuk kalau yang pakai sarung. Tabai mai, tapatamai to baru. Masuk sudah kalian. Nah. Iya, te barung rekke te. Berdiri, utara, berdiri apa? Nanti orang pi duduk di dalam, iya, baru te duduk dah. Selatan lo, butung tai bangpa. Iya. Penadan pea to matuangku. Tala sule-sule katuoanku lan lino mandasa. Idadian tama te lino, mendadi misa kapadingoan, madoso ke allo ke bongi. Susi api te lino kulese, susi duri tu wai kuiru. Selesai orang duduk. Masuk. Kalau orang masuk, tidak boleh ketawa-ketawa, sopan ya. Jadi tidak boleh duduk kalau misalnya orang masuk. Boleh ya. Berdiri masih, oke? Oke. Orang duduk semua, baru duduk. Nah, ya, duduk semua orang, baru kita duduk. Oke. Oke? Sudah. Ya, sip. Oi, indo'ku, ambe'ku. Itu dah, sudah 12 pula. Idika tu saroku. Bai irampi atu tama de sibayo lindo. tama Ne' Sibayo Lindo. Iya, la kikua salama' marampa' lako kita massola nasang. Salama' sitammu mali' lan te tarampak madusen, siman siduk pakaboro' lan te tandung sea-sea. Kukua tabe' bulawan boko'ku siman rara' tingayoku, tabe' gayang ma'dandan siman sarapang ma'paran-paran. Tabe' lako mintu' anggenna taruk bulawanna tokkonan layuk lolosu gayangna isungan pa'kalandoan. Te mai sulle gayangna to diponene' sola sarapangna to dipotomatua. Sia lako kita massola nasang mintu' kita ma'dioren la to tama tuka', to tama solo', to merratte mewara, to tiumba matallo matappu', to dollok lope bulawanna mai tipulunna salu kalua'. To tiumba lo mai tiparitikna lambe' tae'ki kupasalanan hending tandekki kupatorro leko'na manang. Kukua la bendanna dao te tokkonan kada la tunannang dao te panito pa'ulele. La pasambungan puduk popuran kada-kada dio mai to ma'rapu tallang. Apa kukua endara te dipabendan dao te tokkonan kada dipatunannang dao te panito pa'ulele. Tangia pa'kuturunanna to pande manarang, tangia na bati'na to malute bisara. Buda patangku landi'na, makamba patangku karatuinna. Apa belanna inde ri kada turu dio mai to ma'rapu tallang. Uttuppu batu erakku remme pelle siakku. Aku sae inde te tu'tun dao te tokkonan kada. Uppolalanna rara makamban, umpobittinna buku tang siaderan, umpolalanna salunna bating, umporongna rintinna mario, mesa bating tapo bating, pandanan tekko situru' tasiulangi massola nasang. Kanan dulu, santai jalan. Masuk TV ya. Masuk TV. Lolong diaraki. Tibati diorangan dipuduk. Unnala monanginanna. Tabe' lako mintu' taruk bulawanna mimi kandaurena. Tabe' lako tanda indo', tanda ambe', lako mintu' sirondongna kasirondonganna. Sia lako mintu' tepo a'pa'na leso karuanna daluk 16-na bidang 32. La pasambungan pudukanni sangbuku kada la umpopura pau-pau sangpatikanna bisara. La sulle gayangna kanni to diponene' sola sarapangna to dipotomatua. Apa iate ungkatanga sang puangki undedeka sang dewatakki tangia aluk kipatuo bang la lendu' kisondok parenge'. Inang bayu siura'ki kundai sangkalamma'ki. Ke denni nalandi sirupa nata'pai matatta susi te allo totemo. Napobuka paraya napoparaya mintu' taruk bulawanna mimi kandaurena. Belanna buda mebanua randan langi' metondok lelean uran tang nalandi-landi mata tang nakadi no petiro. Angga uran unnandiki allo tasisole lako. Uran dio, uran inde, allo dio, allo inde, bongi dio, bongi inde, iato tasisoleki allo. Anna bu'tu lan penaanna te mai to ma'rapu tallang. Unnalami pole kada turu', ungkombongmi sainawa. Mellaomi dio ambana, lossomi rombe datunna. Bura-bura napolala tasik natete lika, langi' mallun naola, gattanan napa'gulingi. Naupa' napopaupa', paraya napoparaya. Anna metau'na napelamminna, upu'na natekaduai. Anna mate natesibungu, buttu ma'pendurreu. Anna tottong ummammae kalimbuang boba, umpetindui ma'mata-mata. Anna kalimbuang sugi', anna timmi samalele, te kulla' la dipatu lako. Inang tang taissaraka dupa, tang tapeleleiraka umbai tonna dolona, tonna kulla' tang dilandi'na, tonna tiarru palamba, tonna tottong pasendana. Sendana ditulak tallu, lamba sitonno mairi', bara batu berranda, bendarara, pangrappa rante bulawan. To dipopasa' banuanna, dipotamuan nendana, orong-oronganna to tobo, kendioranna to tangdea, pessimbongan to panande. Dio mai to pasambungan pudukku, la sisonda tolong kasibala manang-manang, la sisonda-sonda mangumbu, la passakkei te sara' tapogau', dennopa nakendek ulangan, mettu pelambeta, nakendek to boyo, sanglappata bulan musik to Maluku, sangtampak pamangaran, sangdewatanna. Kurre sumanga'. Kurre sumanga', kukua inang senga' ke to senga', inang laen ke to laen. Te mai to nabombong to ma'rapu tallang, napogandang anggenna to ma'kaponan lao. Kukua tang tatiroraka lako tae' ka tapelelei te mai ulang rara'na, te mai mimi kandaurena. Tongkomo lan te lantang karappuan boyang. Kikua mario-rio tora'na landi' makarorrong, naratu inde te mammana dussen pessullunan makarorrong. Teang nambe' nabokoi to ma'kaboro'. Apa dikua la dipatumba ria, la diduang tia pari, padi nalakkan panggala. Bittu'ki' nasambo langi', narande tana kalua', tallang turanannaki' Puang ao' bela-belaranna. Kitamira tu torrona inde to nabokoi nasambali. Nakua, tottongko sipadiong lisunna pala', tuo sipakaboro'. Dennoupa' napaupa', paraya tapoparaya. Atta tottong situa' sanda te attu la dipatu lako. To barra'na te mai mimi kandaurena, angkanna tepo a'pa'na, leso karuanna, daluk 16-na, bidang 32. Kukua, kurre-kurre sumanga' pole parayanna tu katongkonanta lan te lantang karappuan. Da' tamekutana tau. Te ada' dipogau'. Jadi iate rendenan tedong dipabendanan tulak bala, tangia aluk napatobang la lendu' nasondo parringnge, inang bai siura'na kundai sakkalemman. Kitolei iate mettu to ma'rapu tallang, upu' to ma'kaponan ao', te kende' to boyo lalattang karappuan. Na Puang morong passakkikomi sola nasang, umpipikikomi tanda marenneng, palisu sanda mairi', ammu tottong masakke mairi', marudindi sola nasang te kulla' la dipatu lako. La kende' to boyo, bukan isang lapata gulung, isang to malupu, bukan isang tampa pabongaran. Sipapelo poko to lanne iyo to iko to ma'rapu, musikutana-tana, dekko mane tae' sitandan. Iyo, pattapelo mi to pelo'mu to, tae' sia tau la ma'papelo mentama. Lalan lene tama, lalan silatuk. Iya misalnya tena silatuk iki, rolo mai, male rekke, male de mai. Iyo, tapi iyamo kesepakatan kira-kira le, semua, iya na to daya mai, tama daya mai, na to, supaya adil. Iyo, supaya adil. Jadi kusanga pada to, diparampo lako kita mettu keluarga te kende' to boyo lan lantang karampoan. Kumua iya ko kamu te mettu keluarga lan dauna iko male lako lantangmu dapo'mu ai. Iatu kamu keluarga baik indo' ambe' sia mettu to mangura tu la ma'papangan, o iya iko rumpang keluarga lanne tae' ko male, male senga'. Jadi iatu la murus kamu, oh iamo tu ma'papangan, umba mi tu nangena dipasadia, indeko to la ma'mesai. Dengan catatan harus ada yang mengatur di sana. Iya, jadi lagu nama dalam kau bisa. Kutole pa iatu motor latte lokasi, ke bisa kutiro roda dua, ya. Ke bisa ta parkir melo, ta patassoi. Kamu tae' musti salama'. Saba' iamo mangka massalama' ito, tae'mo la mentama rombongan. Na la sipakasalleriki'. Itu siulu' te rapponamo, ke tentu boyangmo la lantang-lantang. Oh, ke bisai. Iya, pos depan, ke enga me karcis siti. Iya, dau pasito. berbahan, eh. Saba' iatu pos, pos mesari. Yakin ada pos Daya Utara. Iamotu rombonganna keluarga Marlina. Marlina dio mai Tanah Ulu. Rombonganna keluarga almarhum Langdo. Keluarga almarhum Langdo Guraring. Rombonganna keluarga Frankie, Frankie Tanah Ulu. Rombonganna Indo Sapin, Indo Sapin dio mai Kalo. Kota lupa batu remmang. Ula bendan ma'tikolok mawa tunandang ma'tituk lotilangi lan saunang tana nene'. Uppaleppang bisara to dipotau. Tottong disio-sioi nenne' disiturang-turangan. Eh, jangan terlalu mepet ke dalam. Lamba-lambana ditapukku rendeng. Arsi. Tidak bagus HP-ku. Iya. Masiri' mata mettiro mekkamallun bua ara' messaile. Tang tatiro raka lako tae' kata pelelei te mai to ma'lekkoa titting, ma'kambuno sarongna ma'dika kambunona to diappu lembangngi. Sia io kalamba te mai anak kalle-kallean bate' ranggaina te mai to ma'kandaure mauli'. Nanei bendan inde ada'na ma'poteri bolong tunangngan suke bulawan sakka'na kalambunan kulla' inde te pessullunan na pesula'. Tonta tiro raka lako tae' kata pelelei. Inang senga' ia rara', inang laen ia bulawan. Inang senga' ia tekkana gayang, inang laen ia pessoeanna sarapang. Tae' kata pelelei tiumba' taruk bulawanna tokkonan layuk rumandang. Mekkara'pa lolo sumanikna tokkonan ompung. Tiumba' padang di Bena, mekkara'pa padang di Bangunan. Tiumba' padang di Kalo, mekkara'pa padang di Marua. Tanta tiro raka lako tae' kata pelesian, bara lamba' sibarrung barana. Taruk bulawanna tokkonan layuk buttu. Parre bulawanna tokkonan layuk ratte lammai padang di Buakayu. Siola kenna manik sisumpang kenna bulawan. Taruk bulawanna padang di Kayu Osing. Inang senga' ke to senga', inang laen ke to laen, kenang pangloloan sakka', pangossoran doti langi'. Napelele sangdatunna, naissan sangkaraengna, dipelele lattang nana tondok, diissan latte kale pangleong, naissan to toyang tondok, napelele to mambela. Tiumba' padang di Samarinda, mekkara'pa padang di Tanah Ulu. Tiumba' padang di Mamuju, mekkara'pa padang di Sangatta. Tiumba' padang di Tanete, mekkara'pa padang di Galottonan. Tanta tiro raka lako tae' kata pelelei. Ti Tandingna lattang tau la'bi. Kukua tamamiki' duka tatorro diong balla menapa tang sala suka' tongkon diong rattean tuyu tang sala tetuk. La dinai sitiro linda te mai tama rapu tallang. Anak to tumampana. Malemo tang la tigirik, tilea tang sule-sule. Kikua kadanna inde dambe kita bara to torrona inde tana bogaina sambali. Attu tettong adai. Unnadai rokkoan kollong sola taman di baroko. Kikua salama' marampa' lako kita massola nasang. Salama' rampo tama te tandung sea-sea. Te mai sile to barra'na, te mai appo kaboro'na, anggenna te mai te poapa'na leso karuanna. Sibawa te mai taduan pelo'. Sambako digirik galla. Kikua tapeloi duka sundana boyo, tapanganni. Tatarimai diong taruna sisambung, tarande palai diong rakka sitadoan. Di sini, Kak. Iya tu siulu'ku to ma'pairu, nasadia memang. Jadi, iya tu syarat te berjalan secara otomatis. To ma'pairu. Kutole pa to ma'pairu napatekkana. Kutole pa ambe'ku Renda napatekkami mai. Sibawa te mai burana padang luppa-luppana pa'panaungan. Wai bu'tu ri batu sakke ombo' di tana pirri. Kukua la nabaenan gellang inde indo' mamase rokko sulekka rara' madatutta. La napamalle lako timbang tingayota. Kukua tabe' tatarimai diong taruno sisambung, tarande pala'i diong rakka' sitadoan. Anna poma'tanni penatta.